Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon, tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti datdatlag abanga. Adda idi maysa a pamilya ubing, anak ko rapay laeng ti adda a panagbiagda. Isu da laeng ti pinaka kurapay, ti panagbiagda iti dayta a lugar. Lalaisan ida dagiti kaarubada, kan uyawen da pay ida. No pay kasta, saan dalatamet atutupan dagiti kaarubada, amangoy uyaw kadakwada. Iti maysa nga aldaw, kat. Hoy, Saling, anya matanday ta suot mo? Iso lang nga iso. Di ka lagbain. Di ka kadiag suksukat, ha? Manula ang tikawus ko, Dalya. Ngam na dalus to'y kawus ko nga uray ko nam asaan ang masuksukatan. Gaputa ka na yun ko alabaan. Kan kasla di ka agdigdigos. Pwe! Agdigdigusak, nga uray pa'y saan anabanglo ti sabon ko. Tajay para labalaeng. Alabay tailimusan ka iti sabon anabanglo. Iti kasta, nabanglo kamat nga uray maminsan laeng. Saanen, Dalya? Diyak ka sa pulan tinabanglo a sabon. O sige, lumabasak pa'y diti ayan mo, ha? Agawid akon. Anya day ta sinusuon mo anak kasako, ha? Lalabaak daytoy. O sige, innakon. Ay, piman kamat. Anyan dagiti kaaruba. Nasakit ti panagsarsarita da kada kami. Ang sana bali. Awan anyaman na. Tinapatag. Naragsak kami asa nga pamilya. Nagsakit ti imbagbaga dayjay Adalya. Bayam latan bakit? Damumot akasta dagiti kaaruba tayo. Naglalayng da nga guyaw. Wen nga rod. Naglaing damang pabain. Awan kastag pa kumbaba tayo latan bakit? Narigat no tutupan tayo ida. Tasan tayo met akas kadakwada. Lakay. Sana kaya ti Diyos ti kasta nga ugali. Isobay ba tayo lata ida? Nalabit na pagragsakan dala unay ti mang pasair iti pada da ataw. Nanang, tatang, naawatak ka servidora iti may sa restaurant iti Ili? Nato anak, Kasta ka di anak ko. Ang kabailam ka di. Wen nanang, O sige, anak ko. Nulakat ta ka ba ulam? Sige, agtrabaho ka. wen nanang, takayat ko ti agurnong para iti panagadal ko. nulakit ta ka ba alam di awan ti parikot. Katagyaman tayo, tanaawat ka iti dayta a trabaho. Anak, Kayat ko ti agadal, nanang, tatang. ala, anak ko. Sige, agurnong ka iti pagadal mo. Agtitinulong tayo kadatatang mo. Tapno makaadal ka. Pasensya kayo nga ginaa, tani. Awan man lati maaramidak. Awan man lati daga katalunak. Tauray kaskasano ko ma. Kat ada pangalaan tayo iti pagadal mo, nato. Tatang, Naikay ti trabaho kanyak. Uray kasano ti gaget ko. No pa'y kasta, ikarigatak lata ti manggad. Aginana kamat nato. Kasla di ka mapampannog itar aramidam. Di ka pa'y makitang agtugaw iti pagbit. kababain kada kayo, sir. Saan nakastaa? Aginana ka nato. Tamadimot no bannogam ti bagim. Amangan magsakit ka. Nato, nagagit ka. Ket amok nga daara paap mo iti biyag. Gusto ka day. Wen, sir, kayat ko kumamit ti makaadal. Matungpal day ta. Sige, sir. Sige, agurnong ka iti pagadal mo. Ket naynayunak ti sweldo.
Ha? Ngamin, nagaget kalaunay nato. Katrumpang laeng ngay ngatok ti sweldom. Nanang, at titiginatan ko para dito'y balay. Nagsweldo akon. Kasta ka di anak ko. Angam apay ngay nga inggatang montisweldom. Saan ka di nga ururnungam? Nang ibatiak itindulin ko, nanang. Kasta ka di, anak? Kinadamatan masida ngayon sangpet ko. Di kagluton iti sidaan. At dainted ni Sir Pedro ang masida na luto. Pagyamanan tayo nga rin no kasta, anak ko. Mabayin na kiti anak ta bakit? Nagmalasak mo't ngamin. Tawan ti trabaho nga agbayag kanya. Nagmalasak mo't na itao. Di ka agsawi ti kasta, lakay. Addan tulat ta swerte asumangbay ka datayo. Bakit? Naala, maturog takit din. Tani, rabi una yan. Sige nga ron, bakit? Tasapak ti mapan mangayo. Taiso pa iti tangdan ko kani Don Gardo. Mangayo akano iti aramatan da inton agpaskanda. Ala nga rodan, maturog tan, lakay. Awan mo ti makitak anagango akayo dito'y bantay. Pinasayaan. Ang ginanak pa dito sirok ti dakila kayo. Nabannog ako na yan ang magmag na. Ano dito makita? Banga. Uwan. Ano? Kasano nga dabanga dito? Ada nga talinhaon na. Diyak gargarawan. Mga no pukwati di makikita. Narigatan. Sino ka kilata nagparang kanyak? Juan? Amunak? Juan, amamo ka. May saak nga inkantada. Alaom day taabanga kat agawid kan. Ha? Amin akidawam iti day taabanga kat mapaad ka. Ngam day ta kat taraon laang ti kabailan na kaibaay. Awanan ti sa balibay. No nasayaan ti panagpuspusom. O masenso kayo asa nga pamilya. Ngam na aglablabas kamad. Mapukaw ti swerte kada kayo. Nagpukawinting kantada. Kaya't ko ti dinengdeng asidaan. Bakit? Pudlo! At dalinaon to'y banga dinengdeng. Anya? Ay, sigurado ka? Ay, kita akman? Ha? Juan! Pudno! Ay na bakit? Talaga adat-datlag da ito'y abanga. Pudno ka di dayta nga imbagayo, nanang. Tatang? Uwanan ako. Kat saan tayo asayangan dayta, nato anak. Babaan dayta, makaadal kan. Ha? Agnegosyo tayo. Oray basit lang apakanan. Agtitinulong tayo. Nasayat daytang aramidin tayo. Kat babae ni tidat-datlag abanga. Makaadal kan, nato, anak. Ay nalakay. Adulat tati umay mangan dito'y pakanan tayo. Ay, kuwan bakit? Naimas ka dito si Daonyo. Mangan kami man dito'y kadagiti gagayim ko. Uwan kabsat. Sige, mangpili kayo ni tisidan nyo. Ta-serve min. O sige. Kayat ko dayta. Dayta pa eh. Dayta, kan dayta. Areglado, ma'am. Ado tinaurong nga kwarta, bakit? Nasaya atmat. Maka-enroll dumatan ni nato. Kat ituloy na ti panagadal na. Uwan bakit? Nanang, tatang, kasla imposible ti mapaspasama ka da tayo. Saan nga imposible, anak ko? Tagdadata apudno. Kat babayan day tati kaasi tinasingpat ngayong kantada. Agyaman tayo nga rod kan kuana. Uwan, anak ko. Agyaman tayo itinasingpat ngayong kantada. Juan,
Ngam ka aruba. Agsinda awak nga rod kada saling. Taadda mo tan negosyo da ijay ili. Ay, nangalaan da nga iti pinagpuunan da. Ay, wan nga rod nakaskas daaw talaga. Ay, sos. Ay na, iti kasjay akin na mirmiraot da. Siguro, nagtakaw dan iti pinagpuunan da. Ay, kasta nga ta. Una, tapangalaan da ngay nga rod iti pagpuunan da. Sa bagay. Gusto, ti kunam. Mga no nagtakaw da. Ano man ang timaurnan tayo akwarta ita bakit? Taado man ang timangmangan. Nasaya at mo't no kasta. Adda simrek amay sa bakit? Katne, kumit kita dito'y ayanta. Ay, ang mga numabisin. Ala, tapakanag. Kaasi mo. Agyaman na, tapi nakanta. Nasimpot kayo gayam. Wan, ina. Dantay, ma. Amumi amabisin kayo. Iso apinakanda kayo. Ala, tamangyawid ka iti makan. Tapno adda ka nam, inton agawid ka, ina. Agyaman unay. Umay kalat tamangan ditoy, ina. Okay laan. Nagruna, ta saan kayon ang makapagtrabaho kay para iti pagbyagyo. Gaputa bakit kayon? Iso nga awan anyaman na nga uray inal daw nga umay kayo mangan ditoy. Nasayaan kayo at alaga. Kat agyaman unay. Sige, ina. Tainak mangbungon iti taraon nyo. Tayawid yun. Ha? Ne? Ayan nga itay, bakit akasarsaritak? Awan matan! Lakay, nawadwad man ang ti kwarta naggapo iti pakanan tayo. Uwan nga rod bakit? Aging ga italakay. Ay, jakpay lapat yun tayo napasama kitay aldaw. Akal lahat ang nagpukaw tay kasarsaritak abakat. Bakit? Asino nga taday jay abakat? Inton bigat. Intay o bantay. Intay agyaman iti ingkantada anang ted kanyak iti datdatlag abanga. Tamangan no isumot lang tay bakit apinakan mo. Akil lahat ang nagpukaw. Apo ingkantada! Agparang ka kuma! Kaya't da ka makasarita! Apo ingkantada! Apo engkantada. Adda kami, tapno agyaman kami ken ka. Apo engkantada. Kumusta kayo? Apo engkantada. Nasaya atin ti biyag mi. Saan kami ngagbisin? Ken adun ti urnong mi. Ket makaadal tumat ni natong anak mi. Nasayaat no kasta. Agtultuloy latta ko mga rod ti kinaimbag iti puso yo. Tapno saan asayang ti swerte kada kayo. Uwan apo engkantada. Laglagi pan mi dayta. Ket agyaman kami mananken ka. Agyaman nakitintadyo ka na barak. Ay, naimbag kayo, unay. Tauray baknang kayo. Katamudak pailaeng alimusan. Saan kami anaimot ama? Ikan milat na dagiti umasidig kada kami ngagkin daw iti tulong. Pagrebangan mi dayta. Kas nasaya at aparswa ti Diyos. Ay, halang nga rod. Ituloy yaw tinasaya at nga ramid yo barak. Tapno agtultuloy lata da ito'y aswerte yaw. Ama? Nagasat kayaw. Ana ipaayan iti datdatlag abanga barak. Ha? Maikari kayo lauday. Ana ikan iti datdatlag abanga. Kasano nga amuyag... Ha? Nagpukawan ti lakay. Lakay, nakitak ti amin. Nagpukaw ti kasarsaritam alakay. Bakit? Pinalagipan nakday dyan lakay. Amok day ta. Pagyamanan ta. Taadadalat ta amang palpalagip kada tayo. Ngarod, agtali na adlat ta ti kinaimbag tayo itipada tayo a tao. Tapno maragsakan ti ingkantada. Anang tedkan ka iti datdatlag abanga.
Nakaadalan ni nato ubing ket maysan a doktor. Gapo tagtultuloy latta ti swerteda iti restaurant, babaan ti datdatlag a banga. Saanen nga agpababayad ni nato, no kasta nga adda agasan na a masakit. Nagtuloy ti kinasaya at da asa nga pamilya, kat nagtultuloy lattamet ti swerteda iti biyag. Bueno obing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Virgie Paclay. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kata kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.